bwako no ithirite wina thionko imbea anko atewage ni kinteto cietu cia Meru TV thaa ithatu cia utuku na ya mwayera tukuthuranirite. Abungwa na ntuba mawathe Meru County userekea ntuku eruare. Anti na kuanga na sako. The people living with disability. Nasio siasa usasantere sia Tharaka ruare. Tibu nyandegado Tharaka to nyuma sana. Timudhoni na yisi onteto sia Meru TV. Biribo Kamanja urai mto wendi boboya kuma luluma kiagoi antobotio ward na tethetie anabaraba thiolonka taunine mawa na biokuria ntuku eruare ara au bawete oeni kwake musie. Kamanja na ureti thirikari kumenyera anabaa ukuria talanta sio. Anabaa ibacokeretie Kamanja nkatho na kuwa ibakilukira thina nyinge imwe ye antu uboya na njira enthuku. Bauni na barabara ya tauni ya mawa baseta komando bakionanie kenokio ntuku ya thionko rira barianirite na nja imwe ya mukuru Biribunto Muyuri kuma ntura ya luluma kiago ya Ntobochwande Gembe South rira mtu wende onanitie kenokiawe kinya ketha ntino tonga borone ne boitonga irankuona kinya mundene kamburiira ndithitie nibyo muwaibare ri murungu ondairi nandi yanke menya bakeyo December nateka ndabetani ndumaniri abo kinya na town rugire bandoka era mbeja mwankabe ya mujie mwanka bamenyerie ndi beyira kinya bange kuma kinya nje mutindwa njeriko ntere cionthe bakeya auko wata na bange bakeya kini ngobarwerete muchere konie yire na ndewe mwe mukimo sabate na jibu na nyama na nyama ikarangi kabarite ni kaba mweba okamata Atio ndisamba sio ndito bwara mkamando ya digongo no to babate were rufa kwa ndani ko ito ya to bwara ndisamba sio nde no batwira pia kwa to batwira makande apa wetunga to iranere tu amona po Pimonya bara mwibo bakamata na bagawerwa sana Oriuma komando baba tongoretu ni mukariritie Nzabet Mugambi ni botaririe thinira bakilukira ta kumamanja kuringwa ni mpio na kinya kwa sibe korea oni mbagilizete makomando ndesa maniogo ndena bari ya disiplingi laini madena ya mange to pidiera madena mange ya to pidiera oni mbona to gumia sana non to veona nyagurara musero ndo to aromasa mani to na sagine tegete medene ko oni ngosibu sana ndo mseyo ngana uradu ari atowerie sana taiki 25 na nogu atowira chimiaka yonde kera murungu aitambere no mutethia ni ntuku aruari ngosogeria murungu nkatho sana no ntoba murungu guthurwa atoeta muguru wa ntoka manja na agethera mukite mweto oguru boya no nto muguru na atoliga na pio othiongo cionthe gaturuaira na atuthinjira na kinya ntuku inge cionthe tauni no atoya nyambia cikunyua sai. Tumekuja kukula sikukuu ya mzee, ametukaribisha kwa roho safi. Muthieni bakuramba thirikari kulweliana ba na ukuria kiewa kio ana barai murungu na ikabajiari ya bangi no tumbo bamena ni mwana yorongo inwe kankubera ibamenyere ajiari anabarabo abatenga Woniomba bakwira thirikari yombe kumenyera anababe omba nyoba ikinya maskuru na kosi mwanya yombe abate biora kumbika tonto anabaingwete kia kinyakendera bamubate thomi bena talent mwanya na ingwete kia first gentleman wo ukita manto yana ba manto ya kunacha talent ombe oteviana ba. Kiripotera Meru TV kuma lulumerere kiogo ya Ntobochwande Gembe South
mbeta mukiri onkonza Nomo biashara munene Kinoti GK kuma thoko nene nkubu na ringenirite nkuluki antu manatha tubena mawaze rutera rungene wa MCA wa Bogeta West DMK kiogora amona DMK Foundation baliongerete abungwa barume ba GK Men's Prisons no bathionko yenjira yosokia nkatho kimugongo kenda kuthurwa kibindi kia biele. Mimi ninashukuru Kinoti GK kwa maana kwa every year anatuitanga kwa hii celebration na ninasema ni asanti. Tunakuanga na sako a people living with disability Meru County. Ninaomba watu wajoin hiyo sako ili wainua maisha yao. Mheshimiwa Ruto, ile pesa yetu tulikuwa tunapatiwa ya walemavu na ya mayatima, aturudishie pesa yetu kwa sababu hiyo pesa ilipotea. Na hiyo pesa ndio tulikuwa tunasaidia nayo. Kila mmoja wetu ako na jukumu ya kuona aje kula Christmas peke yake, ili kila mmoja wetu akumbuke kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hivyo na ombi langu ni ya kwamba wakati wa msimu wa Christmas usikule peke yako, kula na wengine. Sio lazima mkule kuku mingi, sio lazima mzinje ndama au mbuzi, hapana. Tunaomba wale watu wako Southiment yetu ama ward zetu ambaye Mungu amebariki kama Mr. Kinoti GK and the family, at least wawe wamekula na wale watu wako na mashinda mbalimbali. These people have no other family, we are their family, so it's a grateful day, it's a honor for us. And I want to request people out there that these people are not bad people. They are people who did something wrong. They've been corrected. So when they come back to the society, please accept them. Because then if you keep them off and you keep them, they withdraw and they go back then to crime again. So kindly, they have a challenge when they come back to us. Naitwa Kiogora DMK MCA wa Bogeta West. Nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo kushirikiana na wafungwa wa Meru Prison kuwaletea Christmas. Si kusema kwamba wale watu wote wamefungwa hapa ni wale seme the hardcore criminals. Kuna wale watu pia wamefanya makosa madogo na wakikuwa corrected pia wanahitajika kurudi kwa society na kukua na watu wengine. Na katika ile hali ya utu ndio tunaomba pia watu kule nje waweze kuwaangazia na kuleta zile vitu ambazo walio nazo. Pia kizingatiwa kwamba kuna wale watoto uzaliwa kwa jela, wako kwa women's prison, kuna watoto wengi uzaliwa hapa na wamama pia walio na watoto wadogo wako hapa pia. Pia kuna wale watu wako na watoto wadogo ambao wako na zile nguo ambazo hawahitaji. Ukiwa na zile nguo nyumbani, kuna watoto wadogo hapa wa miezi mpaka miaka 4 hapo. So kama uko na nguo kama zile nyumbani pia unaweza leta hapa kwa jela na zitasaidia wale watoto wamezaliwa hapa ndani. Gitonga muruara kuthuranirite ruare kiatho kio kungwira thionko kiathokira kisokere kialuka kia kisiasa kiatho kiu ikiukari na antu babainge bamwe bakiuracia muruara kuromba itikia governor o county eu mwaka wa 2027 Dagara Wegona ena nteto hiyo ile mambura mana nentereje mugothi matharaka magukungwira thigongo mara mambwete gwithora makibanga ni mujumbe wa Tharaka Gitonga murugara Yangande Kirende kiomba gwithura gitega mambura mama siasa cia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi mwaka wa 2027 kiomba gwithura kiwata mwangi kamuringera chionde toka motoma kaunti na tigo togategeka tibu nyandu gado Tharaka to nyuma sana kagita kakana tigo tochokie guoko bande wetu chuka yanenkerwa yero kuruta boga bachokerwa kairi utie kuruga maka kairi tiato ndamete aga itinaku kaingo tothiurukana wende tirero funguka aga wakira muntu omba kwithirwa gitwa kirengo ni akomba kwithirwa kigwata mbaru mujumbe yo wa Tharaka Gitonga muruara kwithirwa kirwira gitegeka kagita gakinya na kumwendekithire kumugwata mbaru kirabu batikumenya ni kwamba CDF last year kala sitaimurerario urare the best then ya Eastern Province ichinji muringira rupe ojini warotheta mwega kwa maendeleo kwa mpibozi nuwaite kwenda Tharaka ukura Tharaka bokugahu ibo kwenda Mjaji Gitonga muruara kura para kwenda kwenda ibo kerie njera torenda bojanuka mapema bomba garokana arantorani kwa kinyana arantorani cia kwani anjodi ni kwendia nzinzi boti kwa nzinzi wa maendeleo boti kwa na warutete wera
ende bo moka ya kuringira jinzi akwira mpakure ndi nare gorore wogo kerega turudaga tukageria yo tukachoka tugaukiri nginaga Ngorogi ibombete kwithoro bakitheria tayari bombete kwithoro bakiambiria kuringaria ngamatura na kwithoro bayituma nyanya akuwata mberu na iyo kwerware ibaramberia ciaca mbere bamberia wira ciaca igiraga mbere ni ora kathura tukamberia cinge ikutore na no tutonyore tianto baida chai mono itwanyerere mara miaka 5 itwanyerere anto babange tori ba miaka 10 wanatueta tigegere tano tokona kana tokaomba tware baba gatura butiomba baba kuwa kiutambire ciaca mapema mwara kera uwa kwende ukaremeria mwankome meri na mbatu mwaka mwango kagitata kwa gutwambirite ukethania cio mbaya na ria mukathia waka naraka kanga narachuka ugaga na tito kwenda this time nanga yaga to ere kiatho giki MC Wankondi gitonga githuka kiumba kwithirwa gikimbimbire na rata yari mbita kwithirwa kiwa karuga makirigite ke mujumbe wa Tharaka mwaka wa 2027 na kinya gwa kendigire kuri no batu bakugata mbaru mujumbe wa Tharaka gwitie nkathi kenda yomba kubua tio gutura na aturingi mukwerwan tuwe no tumari tora Tharaka to antu bana aturi turana no mwankato bi safari enu twendene twendene tige mantu bamange monde mbe tuge turenda wikira mutu kenda tombo tumetuma akarabwega na Tharaka ya karabwega na Tharaka urumbororo alirwaro ino Tharaka no katoro ni tata daina to tiona mutu na yagoro na ulole tia rutugwarano ruteta no umwana agitata kiri rwaria rura rutemete mujumbe wa Tharaka gitonga murugwara mba kwithirwa kibya gutokire ngoni na gutumeni tugu na achore betu Tharakera yetu ri namba ng'ombe na achore betu namba 1 achore betu na tubara be chuka bokoiga baba changoi na achore betu na tuba champandi na bara be mara atubari siaro bo mubambi na bamwembe na baba ngitubari na bondugu bokoiga menyani bukaba mena na bukaba ruma na tutuba ruma na bobati aturume nutuneshimani ndi twina leo Kiripotera Meru TV kuma gichigo mbunge kia Tharaka kaunti ya Tharaka Nithi rietu indagara waiguna na katuro kitucokerete nyuma ndagika ite kuraya ukauma umau akariba Meru nagonto mwanya ona kinyage nba Nairobi totekore lwibo itokobo karibisha buinde mahaja disport Nkobo Meru ila ile Nkobo main stage next to Science supermarket directly opposite Family Bank disport Nkobo lounge enantoa mare ruma hakonywera byakonyo byakote na mururu kinyakanini jayomba tore na inya kitchen era ina idobya mithemba yonde kuringana customer tokimaidaga inyamo bukojo aku au toteko areja hejo nibu isemere tore na kinya VIP etone ntomba ko hostera kinya birthday party baby shower evening parties like wedding evening parties ona kinya meeting ne anto hatheru na anto aega ibo karibishwa bwebinde this spot Nkobo Meru ere na kinya rooms jaku anto ako mama aega room inene hitanda binene twena kinya ndoje cia mwanki net yo deira ciongo wende tinya na ara musiju aku ibo ko karibishwa bwindema haja Nkobo this spot ara kinya friend ronde twethera turi na karaoke na every day of the week day and night turi na inya a resident super DJ karibuni bwinde ibwega Weru boma
na bura budaragira mtu wonde nibo kinyete ndigurune weru bubu ibwari ndigurune na rotato rwandikirwe gukurukira we tugikongwera weru bubu Meru TV na Dere FM itugo kwendera digonko yojori weru bwa Jesu Kristo. Negi taringeria gukongwera monoka gitagaka ka digonko chia Christmas na mwaka jomweru. Dere negi tarire anto bachokaira matorene gukongwera nanto bamuchie na chore bao. Amona bore tukathingatira mawatho jau kamati na ugendi barabarene. Riboti kumakirwa ngirwa ngendo ukamati na mitaratara NTSA iliona ni anto biombe 908 bakonaino na mitino ya barabara kuma mweri jua ere mwanka mweri jua 10 mwaka jo. Kinyamitino ikiongerekaga kiurianire ndereba beto ni bakumenyera ukaria bwagendi bao kana kiabata ni ngotorega torine. Nema mo batuja gendi bantu kugwantuko ni jagetomi na ne babatere kodojangariria bakogenda nacho mwanka matorene. Guchoke biore bi Meru TV, Meru Digital, Dere FM, bagwatanirite na Solution Sacco na Meru Matatu Owners Association. Nitokoreterete kampeni cha usalama barabarani gukurukira kuringa kura kerista ko yangariria wendete geotungata ogiteri na uthingateri bwa mawatho jau kamati. Kampeni idi imurekete agendi na atumiri barabarani kenda bakarari ithoriria bagendete. Nande kiuria ni atiri baria bagendete gonto mwanya mwanya baria na umenyo bwa kujukia kanya kuringa kura kirisa kweria bakwenda. Neu kuringira sako ya kukura dionga kiri Facebook page yetu ya Meru TV Kenya. Ridikana kuambiria na lietore yaku na leo kuringa kura uri na sako eria okuringira kura yaku. Nkoroki no uturingire thimo kana utume SMS gukurukira namba izi 0720 888 000 kana 0734 444 725. Oringi bwa kura idi bukaingwa tariki 1 Januari mwaka 2023 na muchindi kwewa kewa tariki 2 Januari mwaka 2023. Idhagadhage nande kuigika sako yaku. Machindano jari gukinyira gukurukira wonjorithia bwa Meru TV, Meru Digital, Dere FM, Solution Sacco na Meru Matatu Owners Association. Biroria ibiarorerie na biraua mwari utiringezetwe akageu na asiarekana kakaeje na no ntubo weye bura bwa bwezeriwi awa ibwebereru injeso Maria wetekia na wetekeria ukamata Kristo ito kuendelea zionko enzongi Meru TV na Dere FM. MCO roire rwarera Peter Mutuma Kalembe na umarite na utonga bwawe kwa ira barabati osiomba aiba ya zionko. Kalembe aigembe South Kanuni Ward na rombete atongeri wa county Meru kuwatanira murezi waba enanteto iyi. Uria wari MCA wa roire rwarera ura wejekene ya Kalembe na umirite na kurumia thigonko yawe kiri antu barabati guchumba ndene ya Meru county. Tata bone bibinge to ngaya bagari mato wele to natora asiari kwa wakamotu
tweta kurugwa chabate na tutaenda bia kurugwa twarangaiya bate kumwa na mongela bisinge no tubakoibwa kwa twawerwa aria athiurukite akibarumaya o muntu gantuka kuruma thigũkũ neji imwa ukarethia thethia cionde ira kuona na ira te kuona ukainga mucheyo waku na itharimo biu na nya antu betu baraba guchumba tiga nya tongeri yake ugo wena gantu gaku gakung'ana ngenyorera muchore ngenyorera mutori agwerwe nikenda tukombokaranie twinde kwenda uchokia ngatho cia mwanya ke Mheshimiwa Kalembe na timu wewe barabonera ikwagirite beye ke batwe na batuwe thiongo tucokia ngatho cia mwanya sana kinya ke Mheshimiwa wetu Mwambi chairman no tubakwithira bena uhusiano bubwega na Mheshimiwa Kalembe uibura tu wano sore bwabata yantora yeto yambe South kanuni wandi ayeto to wathiongo nyato agolotora thira ni tuwere iboya mno nto bato wathiongo Kalembe akiaria ari ndene ya Igembe South yaria cemenie na kuru na kubabia kuria na toka ina kanya gakega gakumba tuna maromba ja mega na kurombera ngavana wetu na kurombera MCAs na kurombera atongeria bange MPs bonde tumenye mwaka jo 2023 jo itharimo na ibe bya tumahona tuna maromba ja kunanga madhabau ja kuga kaende kabati mberwa ngau na mantu ja mainge monoja ya utuma mbathukano ndene atongeria betu narikitie kuga ati muntu wothe na batero kwithwa kiga thigũkũ na muturi wawe nikenda thigũkũ iji ikethwa iri na ngwataniro na utuma kunde kato kuigwa twina utonga bwa nkoro na utonga bwetu bwa nkoro tukabwike kirinto ne bietu tukona gatucie na bamami bare abatona kamugate gokanda kana ndojiro kona nturete na araruire na mpoka skuma na nyanya ucio thokona tuguciana bo utemana bikara mundene turaguciana antu betu so bile tukuthithia batwe piwale tuntune bo gutethia na twambiririe bure tweja tigania tweta central imenti tha ijiro nyanya twethwa turi ntunene tukuma ntunene tukwija kwa chairman Mugambi kwetawata Igembe South kanuni ward inaotha iji turi na bamami ukona bagwirwa sana ukiona at least bakomba gukanda mugate December ye tukinga mwaka na Kristo agichiarwa nkorone chietu bethu nyawe na kainya kamuthaka wao Kalembe ombete guciana gantu kidogo karenako ngurukina rombete tongeria bamiru bombe kugwatanira so ido to appeal togo no nto January re akwe mono to tigeri bimwe biere ana beto bonde bae wembasari no nto theatrics ndoa nchambanio na chiari bakirira na are anja ana beto bateona ambasari toga bacho office ne gavana na chok office ne very fast ambiri ko make the ball rolling nikenda antube ana beto bakichoka January bae wengirie komie kyo bonde utemwana batere kubaguliwa nondo ya nao konegembe na ndirari kenisa na ndirari na kwa Mheshimiwa Mutongi Mheshimiwa Nkonja na ara mwicho kabisa na kwankana na wandarua na kuona bakwende nyaki kampempe ikoma mirane omire banki reportera Meru TV kuma ya mirigone ya Igembe awa uteke guni kereko anabare usemanwa na Karunya Kamutani bo ikuringana na ikundi kimwe kitikia kithirikari kia Saiford Kenya bakiaraniria na bara mukaira Moritani yakonie muturire ywa ontogima Frank Munene katwente toiji na chontano chiana baru machiteta na mbere kire barabara adirete kigarano ya kirasi kya binana kinyana bari ne bedire to bakigitiro mipango gunto na gunto kwethora bakiritano mantu mwanya ne ontanira na mugambo na gikundi gite kya kithirikari Sifond gikionera kanyana bari bakuma ja county ne Meru okobaritana maweja raja ya kiumane na ntano chiare na kinya kuregana na morongo ya raja ya kigwataniro na ntano iji Niana barabedire to bagichokera gikundi gikinkatho nonto bakuthira bakigwata mantu kathumba. I want to thank Siford Kenya because of teaching us
about FGM, effects of FGM. You can cause they bleed so much and they can die because of bleeding. We were taught about gender-based violence, and we learned that gender-based violence is something that you are done without wanting to be done so. And we were taught about rape. Ntobora bodire tobogitongero ne mangireti kyara urano akijukya kanya na turaina na 105 na anda baba tubarete aja no tubakwithirwa mumberu na tana na bare na tekomanisha ibonde batanaga kweba bagutana kuba batutana tugota turetana ba mo bonde nikenda tubaitana bantu ja thina ciantano ciare nikenda babongo berewa mana ya kwithirwa gutena ye ntano nikenda bongo bethwa bakimenya uma ba rutano na maurongo ja ya rutano na tukabaretera antu baraba iye mantu ja ntano nikenda mantu ja thitha gwe gitara mware atani kinyumba bagaitano jonde nikenda bomba na bategethirwe bakiangara tano ni baraba tani arana bokinya cyari batitigere nyuma kwethera bakigonto bobo bodere to bokithitho ni bobata kireare na kuga kinyakana gakaije gakethera gakiuriria ana beto ibaritani mantu ya mainge ya kwithira ati ibati ntano ciari no tuntano ciari teka kwenika bakinyithia ntano yetu batana tha ntano cia kithomo no tukithomo ntukwerua iko kina bata bia na bata ikwithira we maisha ne yaku utenyangitwo kimwere wenyangi yani utenyangitwo kimwere ubati kwithira bwithiti mwere yoku nikenda yuketha yue ura murungu ayumbe yukarakari. They are protecting the right of a girl child, na hivyo tunaomba ya kwamba the whole community ishirikiane nao tuweze kuhakikisha kwamba the right of the girl child is also protected. I want to say that even the boy child need to be educated, need to be protected the same way the girl child is being protected. Achari beto bombe kukumira ate unonto atithirite tuketha tutena na banthaka buru bonto bakamba kuthira bonde tombe ushirikiana bwinde bombe kuria mwana omuthaga kake manta kuthoma na ke mantenye o muritana miendendo mega achari beto bombe kutukana na banthaka omwa chukuru amuria nimbi awatere githomone na bamuthia mangiriti kyara na thireto akiuria cyari gwetana mbere na gwikira kithomo nionto nikyo kyabata tomba kuinyeire kiria ciari baba bakenda ku angatania na mantu ya kithomo toto ikwithirwa apart ku mantu ya ntano ciari ituragera ya gwitana na mantu ya kithomo mantu ya kuimenyera mantu ya adolescents the teenage pregnancy nikenda mwana uyu akiumaraja ethwa well equipped nikenda tikeje kuangala tana aija kinya gutonjana na mantu ya kuambia mantu ya wendo very early so mantu yo the byo ajitanete na tuna wirigiro bana atongire batwirigirite barujo Kenya na twina uma bana kuru baba ketho bemba ngabana bemba president ya rujo nontu tuberere bekire kithomo sana. Kiripotera Meru TV Mbeta Frank Munene. Noe mubunge Otharaka John Gitonga Muruara na uritie kamite ire yana basari batietie baba kwenda utethio bo mbesa nkoloki na uritie akariba Tharaka kwithira bena ngwataniro Dagara Waiguna ena nteto iji Mheshimiwa itakwenda Tharaka ukura Tharaka kukuwahu ibo kwenda George Gitonga Muruara kura para kwenda kote ibo kerie njera Igere mambura marama ruthikite mucheko mujumbe wa Tharaka Mheshimiwa Gitonga Muruara wandia mukothima marima gukongwera thigongo mana gucokeria ngatho kariba Tharaka no ntu bakumugika ta mujumbe Mheshimiwa Gitonga Muruara kithuche kanya gukwithirwa kiaririe ngwataniro na roritie kariba onte bakaunti ya Tharaka nithi kuthina mbere kwithirwa bakirikithie ngwataniro kwithirwa tie mwana wana na bamugongo Uchubreni Tharaka constituency, uchubreni Tharaka county, na kutubreni tugu na achore betu. Achore betu Tharakera yetu ni namba ng'ombe na achore betu namba 1. Achore betu na ntubara bechuka. Mokwenga, baba chiangoi na achore betu. Na atutuba champandi. Na bahara be mara atubagi chiaro be mubambi na bamuyembe na baba angetubali na bondumu. Mokwenga. Menyani mukabamena na mukabaruma na atututubaruma na bo batiraturune nutuneshimane bitwena leo imiari ere wetu mbaru nemzie wankondi Gitonga kithuka
turuteni wira turi amwe bwe turombagira turatongoria benu kenda tumbo sukuma Tharaka ikara bwega na Tharaka we inewe tatibu gukari gogu jumbe wa Tharaka nombete kwethorwa kiuria ciari batikethorwa bakinenkanira no anduru kuyuriria form ciambacare kana kwethorwa bakinenkera mbacari ino akejete kuthujeta gale kirimo kamite no ri kura kamba kwethorwa gikonano na gionto giki ntikwenda kwigua malalamiko kamiti yaku ni yetagia mbeca uragiragio mbira emuthe thimu nciandika message wego tiyandika kabarwa ego tiyecheria muntu kuringire thimu umbira mu kamiti waku ora witaciangaria na kumbira magana mairi kaigwa ndugia basari mukure bawe nitamfukuza saa hiyo mbasari ndamana mana no to wino batu ngiribotera Meru TV kuma gichiga mbunge kia Tharaka County Tharaka Nithi rietu indagara waiguna na hiyo tokinya muthia nteto cietu cio tuko boruare rikana no watanira about Facebook Meru TV Kenya, YouTube Meru Digital na kinya website merudigital.co.ke. Beta Purity Muthoni withira wino tuko boboya.